Marayaw na dugaing sasat mu. Marayaw na dugaing kiyabayaan mu. Atawa, awn na marayaw kiyalawagan mu, mas labi dayn sin aku. Hangkan da kaw marayaw, mabaya' na mig, dayn ha lawman ku. Yan in manga bichara daran ta pagkarungugan, manga tau kalasahan ta, bang kita mabaya' na mig kanila. Atawa, mabaya' na kita lumayu' dayn ha lawman nila. Sometimes, di' ta ma-explain kanila, atawa mahunit ta explain kanila, bang unu in sabab sin paglayu' ta ha lawman nila. Di' nila kakitaan iban kananaman, in sakit kaymu sin decision hinang mu. Amin lumayu' kaw ha tau kalasahan mu. Pag'ubus sometimes, ipa-feel pa tuud kaymu, sin ikaw in tagdusa, sin pagbutas niyu karuwa. Sa' di' niya kaingatan, iban kakitaan, iban masabbut, in manga masakit hinang niya, in manga pagtapuk niya, in manga bichara niya masakit, in manga akkal niya di' magkapinda, makasumuna. Di' niya mabaya' taymaun, sin nalawa' kaw kaniya, pasal da kaniya. Bukun kaw limayu' kaniya, pasal awn karupangan mu. Sa' pasal sin natayma' mu na, in sarang na, jukup na in paghati mu kaniya. In manga pagtayma' mu kaniya. Sarang na, jukup na, in manga pagpakatanga mu kaniya. Sa', before kaw minig kaniya, nag-stay tuud kaw. Nag-stay tuud kaw, bisan masakit na sadja in manga tungbas niya ha paglasa mu kaniya. Amu yadtu in manga sabab, natibuuk, iban nahipu' ha lawm sin jantung mu. Sampay pa miyabut na kaw pa point, sarang na, jukup na, timaykud na kaw dayn kaniya. Ayaw na, puspus na. Di' niya kakitaan in manga effort mu, in manga sacrifices mu, ha relationship niyu kaduwa. Amin manga tuyu' mu kaniya, amin manga pag-uu mu kaniya, before kaw nakasayu, ha manga kakahinang niya. Bang paglasa, masi pa awn ha pangatayan ta. Sa', in masi tumayma' sin masakit kakahinang niya, sarang na, jukup na. So yan, assalamualaikum kaniyu katan manga tutuy iban padayang. Magsukul ha pag-support sin live ta kaina, siyempre, kalasahan ta kamu katan, love you. So, yari na isab in manga pa-shoutout sa for today's video. Sa' awn kita special guest para mag-shoutout kaniyu manga tutuy iban padayang. Shoutout aku kay Minda Ashkaing, Adsri Rabbani, Amir Khan Lakibul, Mers Hamidan, iban ha pinakalasahan ku tunggalan buya jantung ku, Rimanor Adin. Iban shoutout na rin aku kaniyu katan. Keep on supporting Tausug Podcast. Love you. So, yadtu in manga pa-shoutouts ta for today's video, manga padayang, awn pa tuud kita special guest, di ba? Magsukul ha pag-like, pag-share, iban pag-follow sin page ta. Shoutout na rin aku kaniyu katan. Siyempre, kalasahan na kami Superman. Love you.